Hola, hola, mi nombre es Alicia y en esta ocasión estoy comenzando una serie de videos sobre los enemigos silenciosos para la salud. Hoy vamos a hablarles de los ronquidos y de la apnea del sueño. Cómo evitar o cómo tratar de forma natural estas dos patologías, sobre todo los ronquidos. Los ronquidos son el sonido que produce el aire al pasar por los tejidos relajados de la garganta cuando respiras mientras dormimos. Casi todas las personas roncan en algún momento de la vida, pero para algunas personas esto puede ser un grave problema tanto para la familia como para su pareja, ya cuando es un problema crónico. La apnea del sueño se considera un trastorno grave que afecta nuestra respiración mientras dormimos. Las causas pueden ser muy diversas y también los síntomas. Existen diferentes métodos que pueden funcionar como tratamiento natural, aunque lo primero que debemos hacer es consultar a un especialista. La apnea obstructiva del sueño o apnea del sueño ocurre cuando se cierra la garganta al respirar mientras dormimos. La apnea obstructiva del sueño o apnea del sueño ocurre mientras dormimos, la garganta se cierra y dejas de respirar entre 10 y a 11 segundos. Los niveles de oxígeno caen en el cuerpo y el cerebro reinicia la respiración con jadeos. Esto se asocia a somnolencia diurna. Y hay algunos síntomas que te voy a decir para que tú detectes si padeces o no de apnea del sueño, ya que si duermes solo no lo sabes. Por ejemplo, lo más frecuente es esa somnolencia diurna que yo les hablaba. Usted está conduciendo y tiende a quedarse dormido, por eso tiene riesgos de accidentes de tránsito. Por el día no puedes ver una película completa porque te quedas dormido. Puedes sentir dolores de cabeza, sensación de cansancio, como que no has descansado bien. También puedes sentir cambios de humor, poco rendimiento laboral. Todos estos son signos que te llevan a pensar qué me está pasando. También hay algo que ocurre en la noche. A veces despertamos sudorosos, estamos sudando o con la garganta bien seca. Estos son otros de los síntomas alerta por los cuales debes de ir al médico, porque existen. Este trastorno lo pueden tratar 3 especialistas, lo mismo un dentista o odontólogo, el neumólogo y el otorrinolaringólogo. Existe un examen que se llama polisonografía que te mide el electroencefalograma durante el sueño, te mide los latidos cardíacos o el pulso y te mide la saturación de oxígeno mientras duermes. Eso diagnostica la apnea del sueño, si la tienes, si la padeces y el grado que la padeces. Y existen varios tratamientos, desde un CPAP, que es un dispositivo que te puedes poner, que te da presión positiva de oxígeno durante la noche, hasta las cirugías. Pero ahora te vamos a hablar del trastorno más común, que es el roncar. Hay causas estructurales que ya son como algunos problemas estructurales que tenemos en esta zona de aquí, en la zona de las vías respiratorias superiores, como pueden ser adenoides, puede ser alergias con rinitis, aumento del flujo del moco nasal y obstrucción nasal, puede haber amígdalas agrandadas. También hay anomalías estructurales hereditarias como la lengua gruesa, la garganta gruesa, y esos son trastornos por los cuales debemos ir al médico y que el médico lo diagnostique y lo trate. Pero existen otras causas que puedes tú remediar desde tu casa y con tu cambio en hábitos de vida. La primera causa es la obesidad o el aumento excesivo de peso. Cuando aumentas de peso, el tejido delgado de la faringe se envuelve en grasa, igual que el cuello, y eso hace que mientras duermas, pues se obstruya más esas vías respiratorias.
Por tanto, la primera causa es la obesidad y se plantea que si bajas entre 2 y 3 kilos de peso, ese trastorno puede ir disminuyendo y puedes parar de roncar. Por tanto, debes cambiar tu estilo de vida. Debes hacer ejercicios físicos, y hacer ejercicio físico significa moverse, el que más te guste, con el que te sientas más cómodo. Empieza ya, no solamente para este trastorno, te va a servir para mejorar toda tu salud. También la alimentación saludable. Evita comer procesados, comer demasiado grasa, comer harinas, comer dulces. Todo eso va a ayudarte a que empieces a bajar de peso de forma natural, sin atormentarte con dietas y otras cosas. Otra de las causas que puedes tú mismo resolver es el hábito de fumar. Hay que parar de fumar, porque el cigarro produce una irritación de todas estas vías, produce congestión y bueno, todos los efectos perjudiciales que él produce. Otro de los métodos que podemos ayudarnos es evitar tomar bebidas alcohólicas por lo menos de 2 a 3 horas antes de ir a dormir, porque el alcohol igual relaja toda esta musculatura y hace que ronquemos. Evitar cenar copioso o cenar mucho, y sobre todo cenar y acostarse. Por tanto, la cena debe ser ligera y de 2 a 3 horas antes de dormir. Otra cosa que puede producir los ronquidos es las pastillas para dormir, los relajantes. Eso hace que se relaje el tejido de la garganta, y por tanto las personas que toman medicamentos para dormir pues tienden más a roncar en la noche. Otra cosa que debes de evitar es la falta de sueño. Si tratas de dormir entre 6 y 8 horas, tu cuerpo te lo agradecerá. La postura al dormir. Dormir boca arriba facilita el roncar. Por tanto, si duermes de lado, pues eso va a ayudarte. ¿Cómo puedes saber si puedes dormir, si hay que dormir de lado toda la noche? ¿Cómo no nos vamos a virar boca arriba? Puedes poner una almohada larga en tu espalda. Hay quien también le pone un bolsillito a la camisa de dormir y pone una pelotica, cuestión de que cuando se vire la pelotica le molesta y duermes de lado. Bueno, estos son algunos de los consejos que de verdad, si los sigues, puedes eliminar ese trastorno tan molesto para tu pareja, para la familia y hasta para ti mismo, porque cuando roncas la garganta se te pone seca, te puedes amanecer con irritabilidad, hasta sientes que no has dormido bien. Existen, además, quiero explicarte algunos ejercicios para fortalecer esta zona de la garganta y que te voy a decir ahora, y que los puedes ir haciendo en tu vida. Eso lo puedes ir haciendo hasta en la oficina, en el carro, en cualquier momento los puedes ir a hacer. Ejercicio número 1. Tratar de contraer los músculos de la garganta y pronunciar la letra A. Agarras la respiración y la expulsas mientras pronuncias la letra A. Eso debes de repetirlo hasta 20 veces. El segundo ejercicio, empuja tu lengua contra el cielo de la boca y trata de hacer como que estás barriendo el cielo de la boca. Como ves, si lo estás haciendo ahora conmigo, sientes que se contraen todos los músculos. Otro ejercicio, chupa la punta de la lengua y trata de presionarla contra el cielo de la boca. Así vas a ver que se contraen también todo, que la lengua se fortalece y se fortalece la musculatura de la garganta. Otro ejercicio es con el dedo índice tratar de presionar el carrillo o el músculo bucinador, haciendo tu resistencia contra el dedo. Sosteniendo durante 5 segundos. Eso se hace 10 veces de un lado y 10 veces del otro. Así
ayudaremos a fortalecer toda esta zona. Y el último que te quiero decir es soplar un globo. En estos momentos no encontré un globo, pero puedes agarrar el aire inflando la barriga, el abdomen, y inflar el globo, tratar de inflar el globo sacando todo el aire por la boca y vaciando el abdomen. Bueno, espero que con la práctica de todo esto que te he enseñado hoy, el roncar, si no es un problema por unas estructuras que tengas, como ya te expliqué, hayas resuelto tu problema en unos cuantos días. Cuéntame. Por favor, suscríbete si te gustó el video, dale like, compártelo para que otras personas que te parezca este problema que se puede resolver tan fácilmente, lo conozcan y lo resuelvan. Muchísimas gracias. Hasta el próximo video de la serie Enemigos Silenciosos para la Salud. Bye.